Hintay amin sa batin ti Apo. Penintay amin sa rabwen ti Apo. Penintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Upupingken na taingan, hintay nga't ikanta. Panang sanabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga't ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Upupingken na taingan, intay nga't ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga't ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka. Kakabsat na tayo ng agtartarigagay asumurot ken Kristo. Agtader tayo iti kinapudno, iti panursuro na, kadagiti bilbilin na. Agtalik tayo ti panangtarabay, ken bendisyon na kada tayo. Nagtader tayo ti pudno, ti Diyos paraburan na tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapnadapan na kaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem konatayo, agkonpesarak, iti Diyos saman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, taika kaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat.
tattao anahimbag ti panag naknakemda ipunan nagdaka itanog daka pagrupa bandaka daydaya wenda agyaman kamken ka gapuiti na indaklan nadayag mo Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakamalilangin kesika pumiya Jesu Kristo bugto nga anak di Diyos Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan sika amangika kadagiti basbaso ti lubong kasya na kami sika amangika kadagiti basbaso ti lubong awatem kadaytoy arararawin sika situtugang iti makanawan ti Ama kasya na kami Gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, insaganam dagiti parabor nga agkakapateg, ama ipaay kadagiti agayatken ka. Pasgadam ka dagiti puso mi iti panagayatken ka, tapno magunod mi dagiti inkarim, isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu a magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna dagiti opisyales iti ari, masapol ang mapapatay daytoy a tao. Gapo iti sasawen na, tumakrot dagiti soldado ken dagiti amin na tattao a nabati iti syudad. Saan na atulungan dagiti tattao no diket butbutngen na ida. Iti kasta, kinuna ni Ari Zedekias, ala, aramiden yu kenkwana ti kayatyo, saan kayo aparitan? Inalad ang arud ni Jeremias ket impanda iti nauneg abubon ni Prinsipe Malkias.
Adaday to'y abubon iti paraangan. Pinairutanda ni Jeremias iti tali sada impababa iti nauneg abubon. Awan danom ti bubon, pitakla ti adda ket nailubo ni Jeremias. Rimwar ni Ebed-Melech iti palasyo ket napan iti ayan ti ari. Kinunana, natanok nga ari, dakes ti inaramid dagitoy alalaki. Impisokda ni Jeremias iti bubon, matay laket di amatay sadyay iti bisin. Awanen ti makan iti syudad. Binilin ti ari ni Ebed-Melech ang mangala iti tallo a lalaki nga adda sadyay, tapno aunen da ni Jeremias iti bubon sakbay amatay. Ti sao ti Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Kaasyan nak o Apo ket tulungan nak. Nabayag nga inururay ko ti tulong ti Apo. Inalingag na ket dinengeg na ti asog ko. Kasyan na kuwa po ket tulungan na. Itinapeggad nga abot inaon nak. Kastamet iti pitak anakay lumlumak. Itirabaw ti bato insagpatnak. Iti kasta natalged ti pannagnak. Kasyan na kuwa po ket tulungan na. Insuro nak nga agkanta iti baro a kanta. Apagdaydayaw iti Diyos tayo. Adunto ti makakita ket agbuteng danto, ket agtaleg danto iti Apo. Kasyan na kuwa po ket tulungan na. Nakurapay ken nakakaasiak, ngem silalagip ka o Apo kanyak. Sikat itimulong ken mangisalakan kanyak, o Diyos ko, di kakad agtaktak. Kasyan na kuwa po ket tulungan na. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreos. No may papan kada tayo, nalikmot tayon dagiti nakadado a saksi. Katen tayo nga rod dagiti amin a makasali kada tayo. Ken ti basol amang simbalod kada tayo. Ket agtaray tayo as ipipinget tulumba apakisalipan tayo. Di tay isinsina ti matatayo ken Jesus a pangulo ken mangan anay iti pamati. Saan anaupay ni Jesus gapu iti krus. Ngem ket di gapu ti rag-u nga agururay ken kuana. Di na pinanpanunot ti panakaibabain iti papatay iti krus. Adda ita na si tutugaw ti makannawan ti trono ti Dios. Panunuten nyo no kasaano ti panangibtur na iti napalalo a panangbusor ken kuana dagiti managbason. Tapno di kay agkapoy wenno maupay. Daiti panakidangadang yu iti basol, di kay pay simmaranget aging gaadandani kayo matay. Ti sao ti Apo. Maghiyaman tayo ti Diyos. Hintay dungeg ti sao ti Dios sa naimbag kunay. Hintay dungeg ti sao na makalinglingay. Hintay dungeg ti sao ti Dios sa mangpunas ken liday. Wen dungeg tayamin sao a makaabukay. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sumamit ken. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka, Apo.
Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, imayak amanguram iti daga, ket anyan atarigagay ko agumilgil ayab kuman. Adda bunyag amasapol nga awatek, ket anyan adukot ko agingga amatungpal. Ipagarup yu aya nga imayak mangyag iti kapya ditoy lubong. Ibagak kada kayo panagsisina ti iyeg ko, saan akapya. Manipod ita, mabingbingay ti may sa pamilya, iti lima akam kaming na. Kontraen ti tallo, kontraen dagiti tallo ti dua, kontraen dagiti dua ti tallo. Ti ama kontraen na ti anak na alalaki, ket ti anak alalaki kontraen na ti ama na. Ti ina kontraen na ti anak a babae, ket ti anak a babae kontraen na ti ina na. Ti katugangan a babae kontraen na ti manugang na a babae, ket ti manugang a babae kontraen na met ti katugangan na a babae. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken kao Kristo. Good morning. Ada pagsasauda di ayan mi, may papan iti manugang kunada, dayta ati manugang sala agling et numangan. Nya, dayta mayat ti igop na kumasa nagsili, iti oray lang kasos oray lang agkalinduosan, kanya trabaho na nga rod, no ko naman sa lodsodan, dayjay sa salutin na tilatag na, no ko nada, so dakasan, sadot, no ko nada, dayjay, sadot ko nada, no kasi nga manugang, no sa salutin na latag na, ko nada, nawanin, sadot nga manugang, ko nada, dayjay, nya. Dito yung Ebanghelyo tayo, apaya nga naidumduma, amin-amin nga panursuro ni Apo Isos, panagkakapya, panagkaykaysa, panagtitinulong, panagsisinaranay, urnos, ti ibagbagana. Ngam dahi ti Ebanghelyo tayo nagapukin San Lucas. Anya ti kunana, imayak amanguram ti daga, ketarigagayak nga gumilgil ayab kuman. Ne, sila umuna baliktad, kaya nak umuuram ti daga, gumilgil ayab kuman. Maikadwa kunana, saan ipagarup yu aya nga imayak amangyag ti kapya dito'y lubong, ibagak kada kayo panagsisina ti iyag ko, dato yan lagi ti lima kunana, talo kontraan na ti dua, dua kontraan na ti talo, ti ina nga babae kontraan na ti anak nga babae, di ama alalaki kontraan na mo di ama kontraan na mo di anak alalaki, di katugangan kontraan na mo di manugang katugangan. Apa yang nga sabsabali da ito'y Ebanghelyo? Apa yang nga no basbasaen tayo ti dadumang Ebanghelyo ke panagkaykaysa, apa yang nga tatakabaliktad? Anya nga tati puntos na? Anya nga tati kayat na nga iparipirip kanya tayo nga panagkukontramot iti ibagbaga na? Ngam iti realidad mo ti panagbiag tayo ka diyak mo mayat mo't addamo dagitay agkatugangan ng runati agkatugangan no dadduma. Medyo adda dagitay agkatugangan nga na ikay tiri na amoy ti sao nga na ikay. Dayday medyo natamnay, kunana ko man natamnay, tiri na addamo dagitay manugang ngano dadduma ay napinpintas pa iti panangaywan di manugang ijay nanang ti asawa na ngam di mismo nga agi na no dadduma. Adda dagitay na ikamang no dadduma wenno adamo dijay nanang wenno tatang no dadduma mas paniganda pa dijay manugang wenno anak da no dadduma kasla ay ke chocolate kamut ken ni katugangam no kunada wenno tagapulot ka kunada kay good ka kanyada. Siyempre no takatugagam mag medyo pumupulutan gatangam lati kudil magkin tubay to nga minalamag best friend na kana. No ni katugangam nga babae mo diyan no dadduma narigat nga agkaalaan ngem adu dagitay nasaya at relasyon da kaapay nga tanga kastoy ti ibagbagan ni Apo Jesus kanya tayo ngamin iti sumurot ken ni Apo Jesus kasla diti umuna nga maibasa ni Jeremias gaputa di panangisuro ni Jeremias adu ti masaktan ti puso na
Ado ti masair, di wagas ti panagbiag da nga madi, idi ibagan ni Jeremiasen, ay ka intapwak da ije bobunan. Nom tawan danom na, pitak lugnak ti addadjay kamatay. Iso nga pinaaon da, apa yang inaramid da nakadyakin ni Jeremias, gapota agtader iti kinapudno. Gapota ilaban na ti kinapudno, ti imbi-imbaga ti Diyos kenkwana. Kano yung agtader tayo ti kinapudno, no daduma, uray di pamilya tayo masair. Padasin nyo. Nya? No kurikam di di pamilyam, nang runa no day tay dilawom ko madi di madi nga aramid na. Si kangay! Padasim nga dilawan. Oy, amom nana, ang kaunay nga, apan mga kaaruba. Nga, agchis-chismis dita, no kunam ka, si kangay ko nana, agriri kayo. Damot na kita niya na ganang kakabsat ko kada iipag ko no daduma. No limabas day tay adda ka dagiti para patayad di ayan ming ano makita da kilumlumang da di pulyetos da kastan ni ka. Anya malalayod ta nagad-ado ta no 1444 kasano kay to nga mga abak. Na siyempre agpapada kami mga sangkasaangan sangkabirukan sangkasaangan itayampay laeng. Kaano kay to nga mga abak? Intano kang kadari tayo lumabas na jay patpatayon da duma kuno addaak ka ilamlamang na basta no nakita nak awan mapangabak mo isublimon ko nak marurod so ngalikliklikan dak no daduma ta. Ti magarod nagpipingat magarod dagiti agtaya dagiti met piman makiin-inaldawan kamamintlo ka agtaya or ka 20 60 ti agmalem di dakkel nga banag. Makabulan ton di ka mga abakan. Tadakas jaja ayan may apaw. Agtagtaga inap no nakaraing isurat na di dyan numero nga nalagit na. Ay kamamintlo nga maturog di. Inton makaraing addan tumanan, makaraing addan tumanan. Di nakadadot tayo karaabak mo. Di mo madamag nga mga abak. Di sunod ay no dilawak. Dahil ka la kita inyo basta nakita dak awanti awan pa nga bakyo, kung nakata sayang, masayangan na karon di mapandai tay-tayap, hapay dagitay medyo nawaywaya, biyag na ata, ay ayam dalaeng no, sangkasapulan, sangkasaangan, pagkatapos itayampay lang, di ka mga abak. Into ka nga ron no kan, simang puta kon ka, anunsyon da kon, ngimisit apadi. Nya plate number mo, father, ay, ada ka garon nga siya, mati mapelwanan. Limo mag, kung kunada kapelo. Isati ko nakanyada, hala, tilararami din nyo ko agmisuot da. Kasla medyo madidijay nada no hanga mapagustuhan. Imbag ka tanaawan da tatong it kada. Nanya naganan, dagita. ay ayamon yun ta matiliw kay mutan niya. Kati ibagbaga na dito, no gamin no padasem nga ibagajipod no. Ado ti masaktan. Uray ni katugangam. Isugarod nga agriri kayo. Agin lilintag kamat. Yay. No daduma no nakontento tayo, ijibiyag tayo nga medyo madin. No dilawam. Masair. Masair jiri na isugarod nga kagura da ka. Into no kuan agtatamnay ka. Agtatamnay da kanyam. Iso di ibagbaga na nga uray di pamilya no daduma. Agsisina. Apa yang apa nagsisina ko na ni Apo Isus ti imbaga na kada tayo ngamin no umay agta dertipod no ay kitaan nyo dagiti adalan na kitaan nyo dagiti propeta na idi agta derdati kinapod non nay oray dala nga patayunan idi ilaban dati kinapod non nay madin kay jay mo't pampamilya tayo itigimong tayo kasla kumamot kada tayo ejay pa nagtrabaho Ajay circle ti pa nagtrabaho yo. Di mat? Kano agpalpala daw da amin. Very comfortable mo de jari na nga makijoin ka kanyada nga agpalpala daw mat. No kung madya eskwela ka agsasadot da nga agisoro ala ka agsasadot ka mat. Nagmayat ajari na nga nga kasjay. Ngam no padasong nga dilawan oy. Inya ka prinsipal. Padasong madilawan takadong nga mistro intan sapsapat at imapan. Inya ka prinsipal, sip-sap. Kaya mo siguro mai-promote. Kita am. Kita am kasjay. Uri di barangay. Niyan nyo kataan nyo, dahi tanita dalos tayo, kitaan nyo, apay balak mo ti agkapitan.
Among kay pilosopo aming nga tao, ayan may niya. Igalot nyo dagita kaldingyo ko namlaeng ka pa yan, tanod ka kunada ka lang. Kagura da ka na. Kaslala tila akin trabaho ti pudno ka, tanod. Kagawad, kapitan, kalakas sila. Padasem ti mangibagat ti pudno ka madida. May kayong tagluhalo tayo, kunam Jimmy na tayo, padi ka, kunada. Apa inya ka padi ka ako nada. Kasi nga roti ibagbagana nga no agtader ka tipudno na ilaban mo tipudno adda masair mo agsina kayo. Ngam anya ti benefit na no ilaban mo tipudno anya ti gunggunam nga mangilaban tipudno di mat no adda kalatta kanayon tipudno kasla mawaya-wayaan ka. Mapadasan nyo daytay mapadasan nyo ya mo kada kay nga narwamen nagtrabaho ka malate kang kanayong kang agar arudok nga sumrek wala daytay ha mo malmalpas di trabaho mo kaaddalat ta di sense of guilt ejay puso nga kala ko may medyo no mo saya atin di trabaho madlaw mo nga adda na nadalapos mo nga tao nga mistake di naramid mo ka madlaw mo nga addalat ta mariri nam nga medyo madina. Diya mo, no, narwam ka mo ilaunay nga sweetie kan ano kas jayan nga daytay awan lati pan naka-konsensyam, awan ti pan naka kasla sumair ko majiri na mag narwam ka nga tanmeten nga sweetie kan. Ngam nagtader ka ti kinapudno kasla na waya-wayaan na ka. Uray awan mamatpati, di nga rin tinagrigat niya. Uri awan mamatpati no itader mo madi tipay ka kultura tayo nga Pilipino nagmadi no daduma niya nakabuteng apaya dilawom di madi agtader ka ay sus apo talaga nga nangruna ti loblobong ti politika no daduma ay sus apo pisitan da kapay no daduma ka maisakripisyo kapay. Kasi mo ta, ori kada kami mo ano dito. No, madilay ta, no, kung namakad niya mi ako, ginsa santo ka, maloko, amukan. Aga-amu tayo, kung nada mga minudad duma. Ngam dahil ibagbaga na ditoy, nga uray pa ino isakripisyo da, even your family, uray dati pamilya tayo. Uray may isakripisyo, no, agtader ka ti kinapudno, dahil misyon asumurot kin ni Kristo. Dayati talaga sumursurot ken Kristo. Anya ti magungguna na ti agtader ti kinapudno. Umuna waya-waya. Maikadwa, anya ti kunana ditoy dayay opening prayer tayo. No agtader ka ti kinapudno adda insagana na asagot apara kadagiti agayat sumurot ken kuana. No sursurutem ti kinapudno iti inaldo ti panagbiag mo uray na simple nga biag, uray ordinaryo nga biag. No sursurutem ti kinapudno adda na isang sangayan asagot. No ayatem ni Apo Isos no ibiyag mo ti kinapudno adda bendisyon nga urayham mo pay mari na tata adda nakauray nga bendisyon nga para king ka. Kenuman no kita umot agbiag ka ti kinakillo. Di mo ikarkarigatan nga palintegan ammumon at iturungan na. Ti pagsasauda ti local language tayo nga tultuladen tayo ka karma kunada nga maammet nga DJ karma nga haan nga baybayan ni Apo Dios dagiti agaramid ti naimbag. Haan na nga maliwayan ti mang bendisyon kadagiti anak na nga mangitattader ti kinaimbag. Alangan mo da kayo adda anak yo. Di mang sweet-sweetik kanyayo, di mang irurumang kanyayo isungor ti umuna nga malagip mo nga paraburan. Isungor ti umuna nga malagip mo nga pakaay-aywan haan daytay amang ikarkarigatan nga agbiag nga nalinteg. Iso nga daytay ibagbagana uray pay mawara haamot ang literal nga agsisina ngem DJ puso agiin na dayon no dadduma nang runa no agtader ka iti kinapudno. Kaalangan nga datay nga dati unag ti simbahan ket ekspektaran tayo nga mangitader ti kinapudno ket di nga makimismisa. Di pa'y makalagip kin ni Apo Diyos nga kabalay tayo ka isuna agtader ti pudno baliktad. Baliktaden tayo na dati nga simbaan. Kalangan mga hangada kayo kinsya ka lauray pa'y no nakapsot tayo Uray pa'y no ado ti pagkurkurangan tayo ado ti babak tayo. Nga magtatader tayo latta kumaa. Na medyo nakilo di relasyon ay ikarkarigatan tayo nga lintagan No medyo madipapanan na ni kumpadre, pare, nay, nagaduputot maun.
Nagnakam kan ko namot ang gin sa santo ka maamok mo idi uwon ng padpadasik nga ron nga balbaliwan. Kumare ni bakit ang kan umpay ngipom mo data pala tiksmit mo madi. Dilaw ay agbiag ati isongar nga ikarigatan. Ngala kakabsat gungguna parabor kini Apo Dios. Ni Jeremias matayen hanlat baybayan ni Apo Dios. Mangibaon lat ati mangisalakan ken kuana. Numampay adoti pagpiggadan ti biag na inlaban na latati mensahe ni Apo Dios haan nga baybayan ni Apo Dios aunen na nga aunen alangunen na nga alangunen karit kakabsat daytoy ti awis na kada tayo uray pay kagura da tayo uray pay no medyo adda agtatamnay kanya tayo ngam ti berberuken man ni Apo Jesus kanya tayo ke datayon amutten nga makimismisan datayo ko mamutten ati mangibaga ti pudno datayo ko mamutten nga mga awat ken Kristo nga mangibaga nga mga ayat ken Kristo datay ko mamutten ati pakarinaan dati pudno adda gayem ko nga daya agmis-message mat agtrabaho mo ti daya balasiw taaw kemadlaw na dagiti kadwana amuyo mo talaga iti daduma nga uri Pilipina mo no daduma ka asla wasi-wasi latta mo jay trabaho na ti panunot nan ka agsulsuldo basta agsulsuldo latan si aasawa rumor pa iti rabii alam mo wag mong gawin yan ate kunana ka kagura na di mang dilaw normal may asawa ka na wag mong gawin yan. Ala, agsasadutan ang agtrabaho, mumunar kay sa bali, di ay aramid. Kadilawon na, huwag mong gawin yan ate. Kagura na, kakunak. Basta imbaga mo di puntos mo, dilawo mo, no maisalakan mo di pamilya na di Pilipinas, nasaya at nohaan, at least inaramid mo, ken, haam mo nga inayunan, di aramid na nga madi. Kayat na nga saon, haam mo nga kayat, nga dadaulan na di pamilya na gapo dayjay aramiden na nga madi iso dayjay kagura na kunana ka mo nga problema dayta tinapatag nagtader ka ti kinapudno alangan mga kunam nga laing kalatan enjoy kunam garod adda pamilya na ka enjoy kunam garod pipia at least nagtader ka kas dino daduma kanya tayo kakabsat nga daday tay masair ngem ti puntos na inaramid mo. Adamo dagiti umagipulong, adamo dagiti mangibaga. Kasano father kadida kam madengdeng, kasano nga rod kadida dakam mati kagura na basta inaramid mo di mission mo. Agtong palman kinhaan basta inaramid mo di mission mo, nagtader ka ti kinapudno. Kagura na kaman kinhaan basta nagtader ka ti kinapudno. Dayeti sumurot ken ni Kristo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos. Inaksana na porso. Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaik ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Hintay umararaw iti Ama tayo,
Tani apo tayo nga Iso Kristo nga anak na, iso ti ari ti langit ken daga, ari ti kapya. Babaen ken kuana idatag tayo dagiti akarkararag tayo apagdawat tayo tinaan-anay apan nulong ken parabor na. Iti tunggal panggep ko na tayo, ama anadungo denggen nakam kadi. Ama na dungo, dinggen na kami kami. Intay daw-dawatan ti Santa Iglesia, ana isaknap ti sangalubungan, tapno agbalin anapudno nga instrumento, ti panagbalbaliw dagiti tattao. Ituloy na nga idalan ida ti umno adana, nga agturong ti pagarian ti Diyos, babaen ti awan sarday na, apan ang ikasabana ti naimbag adamag. Dawatan tayo iti Apo. Ama na dungo, dinggen na kami kadi. Idawdawatan tayo ti pagilian tayo, tapno agari kuma tinapaypay so akapya, talna ken waya-waya, babaen tinapudno apan ang itrabaho dagiti agtuturay, kadagiti programa da para iti sapasap apagimbagan tayo. Nga umili, dawaten tayo iti Apo. Ama na dungo, dinggen na kami kadi. Para kadatay amin nga adda ita ditoy, agbalin tayo kuma asaksi ti ayat ti Diyos kadagiti bada tayo tao. Babaen ti nainkabsatan apan ang ipamatmat tayo ti kapya ni nagungar a Jesus. Dawaten tayo iti Apo. Ama na dungo, dinggen na kami kadi. Para kadagiti mangigigem itutulbek ti kapya ditoy pagilian tayo. Dagiti pulis, soldado, abogado, huwes ken opisyal lokal. Dawaten tayo iti Apo nga ipaay na kuma ti umno apan nilaw ken panarabay iti panangipatungpalda iti hustisya, linak ken talna nga awan ti idumdumada. Dawaten tayo iti Apo. Ama na dungo, dinggen na kami kadi. Idawdawatan tayo dagiti amin asimminan iti daytoy a biag, tapno makiranod dan ti panagungar ni Apo Jesus, ket agtalina eddan iti sidong ti kapya ti Ama a nailangitan. Dawaten tayo iti Apo. Ama na dungo, dinggen na kami kadi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, ama na dungo denggen na kam kadi. Ama na indaklan ti panagayat mo kada kami, mangnamnama kami nga indengam dagiti kararag mi, kas indatag mi ken ka, itinagan ni Jesus nga Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Idatun miken ka liwring et mi idatun miken ka bungat banbanog mi wen idatun miken ka nanumhunga sagsagot mi tawan sa bali amay datun mi aken ka pumay kari idatun miken ka noy mi idatun miken ka araraw mi wen idatun miken ka
asasugmi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo may kari idatun mi ken ka pusumi idatun mi ken ka daytoy biag mi wen idatun mi ken ka asasugmi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo may kari idatun mi ken ka ling et mi idatun mi ken ka mungat banbanog mi wen idatun mi ken ka nanumunga sagsagot mi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo may kari Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaiglorya ang tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton, apagisinnnagot mikan ka, tapno iti panangted mi kadagitoy, daton miken ka, ited mo kadmet tabagim kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ket Kitag-ayo dagita puspuso yo. addadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Podno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kao apo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na paswa, ilangit ken daga namuna, iti pakailaydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalen suminom kami iparangarang mi iti papatay mo iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na pitisa nga lubungan ket parayrayem tayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimmusayen as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo ti paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to kinainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin as santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ada sa dilangit, madayaw tinagan mo, tumpeng kuma, ti pagaya matumpal kuma, tinakem mo, dito'y dagaka sa dilangit, bendito'y dagaka sa dilangit. Idem kadaka
tinayong nga aldaw, pakawanem dagiti basbasulmi, akasmet pamakawami. Iti basul dagiti nakabasul kada kami, tinakamet baybayan ngau manugot, niti suliso ket ni salakan nakam ket titida. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Akuang tituray, di panakabalin kendaya, itiag na nayon natin, tuwag sarda. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Yeah. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diak may kari, nga umay kakaniyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo.
tumangada ken kaapo itiip kas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitale tuy asub ko tumangada ken kaapo itiip kas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitale tuy asub ko naruto Diyos sa poken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na bukod mulaeng naruto Diyos sa poken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakakibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na bukod mulaeng nagita imam ipatay mo ukawem sipnget tibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko nga agturong kinapudno dagita imam ipatay mo ukawem sipnget tibiyag ko nasikalaeng tibagnos ko nga agturong kinapudno naruto Diyos sa poken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakakibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na bukod mulaeng naruto Diyos sa poken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na bukod mulaeng sa sinuwag malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di daw Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko sinuwag malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di daw Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko
naruto Dios sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod nulaeng. Naruto Dios sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod nulaeng. Kumararag tayo. Apo nakiranod kami ken Kristo, babaan daytoy Santa Amisa. Ipaay mo ka dita agbyag kam amayasping ken Kristo ditoy daga. Iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Liso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Into nabigat Apo piyesta ni Apo Santa Maria, ti panakaiyuli na sa dilangit, agmisa tayon to dito iti alas 6, mayaw awis kada kayo amin Apo, tanadaeg da ito a piyesta. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti nasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagiyaman tayo ti Dios. Agyaman tay ken agragsak tay ti amin na paraburna, biyag nakitinten na daraken amin na, sapay kumata intay amin nagkay sa tisidong na. Amang ibunan ng itinagan na